You are there for me when all men stood against me. You called my name and said that I am free. Congratulations to our Queen May. Yes, God stood by you when even your husband stood against you. And na when your husband no dey your side, God na stand by you. Congratulations to our Queen May. I say with heavy joy for my mind, na I say make I come tell una say Queen May don finally divorce from Mr. Yul Edochie, Nnanyi polygamy. Yes na, the court don finally grant their divorce. Na that reason na make Mr. Nnanyi polygamy go dey put Enugu bag of rice video for e verified page. Yes, e think say e wan use am pepper our Queen May because the court grant our Queen May full custody of the children. Ehen now, because dem say our Nnanyi polygamy, e character no good. Secondly, the mansion, the house wey be say dem dey stay for Lagos, court carry am give our Queen May. Abeg, make una dey drop congratulation for her on the comment section. Make una dey share this video. And na una see this write-up wey dey up so. Na Daniela, Mr. Nnanyi polygamy pikin, she don comot Edochie for her name. Chai. What a shame and disgrace wey this Nnanyi polygamy take enter house. Na that one make am come go dey post Enugu bag of rice video for e page to pepper Queen May. I thank God for her life. People go dey think say no be good news. Na good news, so that the poor woman go suffer, focus on her life and her children. You understand? That man now no get access to their house again. Information even reaching us be say dem say her e clothes still dey there o, e no pack clothes. E don go meet Enugu bag of rice. Now with Enugu bag of rice come dey finally dey stay. You understand? As court grant Queen May custody of the children and give Queen May that house wey e be say dem say na two of them na im build the house, but court finally give Queen May the custody of the children and give her that house. Abeg, na good news o, na good news. This one na heavy lesson for men wey e be say dem go dey treat woman like say the woman na stick. Dem wan do something, dem no go tell that woman say, see wetin dem wan do, and make una still dey keep una pepele for una under leg. Una see this life, e no good make person dey do pepper body o. You see as our Queen May just suffer calm, but today na God don help her, everything don belongs to her. And now, the Kambilichukwu wey e kpai, e no sleep o, e go there go dey help him mama. You understand? Make una no forget say of recent, Nnanyi polygamy post Enugu bag of rice video for e verified page, come dey talk say winner o. Dem think say dem go give dem everything wey e be say e dey that house. Una forget say Enugu bag of rice and im mama don first come drag that mansion because dem talk say Enugu bag of rice money e dey that mansion. Ntoogi, you see as God take turn everything around, eh? God turn everything around for the favour of Queen May. Abeg, if you be lover of Queen May, make you drop your congratulation message for her on the comment section below, because at times e good. Silence na dem talk say e speak better. When person go keep quiet, dem go think say the person na mumu, say the person no get sense. But that silence wey e be say that person keep quiet, na im get power pass. Silence get power pass. But today na, Yul Edochie na, e don pack e load go meet Enugu bag of rice. Na im with Enugu bag of rice, na im make two of them come dey stay together, dey put Star DK video for e verified page, because already e know say him with Queen May, dem no get anything wey dem dey together. Anyway, as I talk this, my people, make I leave una, make una share this video so the whole world go know say Queen May don finally free o. God stand by Queen May wey e be say Nnanyi polygamy abandon her. See you all on our next one. Bye, guys.